Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini, woi kepalanya awas apa? Jadi di video kepala ini, di video kali ini aku mau squishy collection. Hana, itu kalau kalian mau tahu yang squishy aku punya squishy apa aja. Oh iya, aku lupa kasih tahu squishy aku itu cuma sedikit ya, mungkin 5 atau 6 lah. Ya, kalau kalian mau tahu squishy aku punya squishy apa aja, so let's get started. Jadi yang pertama aku punya ini. Aku nggak tahu ini namanya apa, pokoknya itu kayak boneka yang itu talinya udah putus. Itu kayak belakangnya tuh halus. Ini ada gantungannya. Dan ini ada tag kayak apa sih? Ya, kayak dapat bocin kayak dapat apa sih, kayak tag gitu. Iya, udah copot bocin. Dan yang kedua aku punya ini benar dari aku ya sebenarnya, tapi kan ya aku harus bareng-bareng aja. Ini coklat itu, tapi ini yang warna pink. Aku tuh benar-benar nggak tahu nama squishy. Aku tahu tapi cuma sedikit ya, kayak panda banget gitu lah. Emoticon banget. Kamu untuk lah. Ini ada matanya dan ini ada defect. Dan next yang ketiga aku punya ini. Itu punya adik aku tapi udah bulat. Kalian bisa lihat buram tuh. Itu defect. Tuh, defect kan kayak buluk karena kena lele. Dan ini jadi snow, itu buluk banget. Jadi snow. Next yang keempat aku punya ini strawberry, dan di atasnya udah buat cake spot. Tadinya aku tuh pengen beli yang burger tapi udah habis, dan so beli yang itu aja. Dan next squishy aku yang kelima, aku punya ini. Udah aku habisin. Udah aku makan. Ini tangannya dia. Hana. Tuh tanganku udah pegel banget. Dan itu dia videonya. Kalau kalian suka jangan lupa di like, comment, share ke teman-teman kalian, dan jangan lupa juga di subscribe. Dan itu dia videonya. So kalau kalian suka, kalian like sampai banyak, dan subscribe juga sampai banyak ya. Dan kalau kalian pengen nonton video aku yang lainnya, ya kalian tulis aja nama channel aku, dan so ya.